Nicola Mills ydw i ac rwy'n uwch swyddog llaeth gyda chyfoeth naturiol Cymru. Helo, Chris Thomas ydw i. Fi yw'r uwch swyddog llaeth ar gyfer ardal y cynolbarth, sef Powys a Cheredigion. Fe gefais i fy magu ar fferm laeth yn Sir Gaerfyrddin, lle roedd gan fy rhieni fuches o wartheg jersey pedigri. Rwy wrth fy modd ag unrhyw beth sy'n ymwneud â chefn gwlad, ffermio yng Nghymru ac amaethyddiaeth. Fe gefais i fy magu ar fferm bif a defaid fach yn Sir Faesyfed, ac rwy bellach yn ffermio ychydig y tu allan i landeilo. Cyn ymuno â cyfoeth naturiol Cymru, rwy'n i'n ymgynghorydd a chymhwyster ffacs gyda geidas. Fy rôl i yn bennaf yw addysgu a mentora ein swyddogion llaeth, ac ymweld â chymaint o ffermydd a phosib yn Sir Gaerfyrddin a Sir Benfro i gynnal ymweliadau atal llygredd. Mae gan holl aelodau'r prosiect llaeth gefndiroedd amaethyddol da. Mae hyn wedi ein helpu i ymgysylltu â'r holl ffermwyr allai gael eu effeithio gan y rheoliadau rheoli llygredd amaethyddol newydd sydd wedi dod i rym ledled Cymru. Pan fyddwn ni'n mynd i'r safle, rydyn ni'n rhoi cyflwyniad bach yn deud yn union beth i'w ddisgwyl ar y diwrnod a'r hyn rydyn ni am ei weld, sydd fel arfer yn cynnwys taith lawn o amgylch y fferm i gael syniad da o ble mae bob dim. Beth rydych chi'n ei wneud yno ar hyn o bryd, a beth sydd angen ei newid? Rydyn ni'n helpu ac yn cynghori ffermwyr i reoli unrhyw ddŵr budr ac unrhyw ddŵr o'r toion i helpu sicrhau bod gan y fferm ddigon o storfeydd slurry. Un o'r problemau mawr rydyn ni'n ei weld ar ffermydd yw'r ffaith bod yna lawer o ddŵr glaw glân ac yn aml olchion tai godro'n mynd i'r systemau slurry. Rydyn ni'n ystyried y wybodaeth rydyn ni wedi gasglu ar y diwrnod ac yn llunio adroddiad atal llygredd, sy'n rhoi manylion yr holl gamau gweithredu ynghyd â'r dyddiadau ar gyfer ei gwneud. Ond yn y pen draw, beth ydyn ni am ei weld ydy pawb yn cydweithio gyda'r nod o leihau llygredd amaethyddol.